Filosofi anak rantau, dima bumi dipijak, sinan langik dijunjuang, dima aia disauak, di sinan rantiang dipatah. Haragoi urang nan labiah tuo, sayangi nan samo gadang, kasiahi nan labiah ketek. Sakali-kali usah mangawan bagak, karano nan partamo kito cari di rantau dunsanak, bukan lawan bacakak. Nan paralu musuah jan dicari, kok tibo jan mailak. Sakali urang babuek jahek nasihati, nan kaduo kali paringekan, nan katigo basiap-siap, nan kaampek sosoh. Sakali ayam jantan ka galanggang, pantang suruik babaliak pulang, walau ka mati batungkek paruah. Kok manjadi anak buah urang, bapandai-pandai jo induak samang. Nan bak bunyi sarupo pantun nan mangatokan, bakelok jalan ka Padang Panjang, luruihlah jalan ka Indaruang. Jikok lai pandai bainduak samang, raso labiah dari dunsanak kanduang. Rang Minang tasabuik namonyo, batampek dima barado. Rang Minang.